się w telewizji obejrzymy. Coś dobrego może będzie, jakiś program fajny. Czy ty zapamiętasz, co masz zrobić? Tak. Wiesz co, ja ci może jednak dam kartkę długopis, bo znając życie, to jak zwykle zapomnisz połowy. Ja? Proszę bardzo. Tak. A długopis? Jak wrócę, ma być wszystko zrobione. Proszę. Zapisz. Ale ty wiesz, jest mecz w telewizji jeszcze. Nie interesuje mnie twój mecz. Nie wychodzę, ma być zrobione w domu. Ja nie będę w kółko po tobie poprawiać i sprzątać. Masz podkurzać. Ja się piszę odkurzać. Napraw ten kran, bo przecież cały czas cieknie, no. Pozmywaj po obiedzie, a właśnie. Czekaj, kran. Sobie sam, bo ja Kran. nie zdążyłam zrobić. Cieknie. Pozmywać. Obiad? Tak. Ale to najpierw pozmywać, a potem obiad, czy... Jak wolisz. A, dobrze. Obiad. Tak? Właściwie kurze. No to przecież znowu będzie kurzyło tam ścierać kurze. Kurze. Zrób zakupy, bo nie będziemy mieli jutro co jeść. Zakupy. Tak. A siatki masz? Nie, wejdź ze sklepu. A, plastiki znaczy się. Zakupy. Dobrze. Niedługo wracam. Więc jak wrócę, O to matko. nie to co zawsze. No ale meczyk jest. Cześć! Proszę. Ktoś pukał? Nie, zdawało mi się chyba. O, Cześć Benek. o, cześć. Mleka od wściekłej krowy, grunt, żeby mu się w głowie kołowało. Cymbały. Cymbały. Ty mnie tutaj zostawiła. A ty w ogóle coś robisz? Pracujesz? To mnie tu stara zostawiła. Słuchaj, Coś do robienia. zwolnili całą ekipę. Przyjechała taka wicedupa z centrali i zwolniła całą brygadę. Czyli w wodociągach nie pracujesz, bo ja mam tu kran do naprawy, ale to w wodociągach nie pracujesz już. No nie no. Ale wiesz co? Dam ogłoszenie do gazety. No. Hydraulik do wynajęcia. Odetkam każdą dziurę. Dobre. No. A ja słyszałem, że ty też jakąś robotę masz. Gdzie pracujesz? No pracuję na ulicy. Znowu do liniarstwa. Nie tam do liniarstwa, robię za maskotkę. Chodzę w przebraniu goryla. A co? Niby taki mały polut miałby reklamować. Jak to co? BMW. BMW? BMW. A co goryl ma wspólnego z samochodem? Nie, to nie chodzi o samochód. To jest szampon na porost włosów. Bardzo mało włosów. No, na szczęście to mnie nie grozi. Ale jak to? Bardzo mało włosów. No. To co ty tam reklamujesz? No chodzę jak maskotka w przebraniu. Jako kto? No mówię ci, jako szympanz. Jako goryl? A goryl. A, jako goryl. Słuchaj, a tam u ciebie no to nie znalazłabyś się dla mnie robota? No wiesz, znaleźć to by może się i znalazła. Ostatnio takie dwie maskotki przestały pracować. Jak to? Dwie maskotki. No. To nie kitujesz jakie no? To był bocian i mrówkojad. Bocian I mrówkojad. mrówkojad. No jak to się zwolniło miejsce no? To za mało im płacili czy jak? Nie, tam, słuchaj. Oni chodzili koło marketu, nie? I pobili się o swój rewir. Ty wiesz, jak się lali? Matko święta. I ten mrówkojad pobił się z bocianem. Z bocianem. No i część ludzi, proszę siebie, kibicowała bocianowi. To chyba ornitolog. Nie, no mrówkojada to masz język za mały. Ale na bociana to na pewno. Na bociana. No, A niby dlaczego? bo masz zawsze czerwony nos. Ty, wiesz co? O, dzień dobry sąsiadko, dzień dobry. Ja tylko przyszedłem, żeby wiertarkę pożyczyć, no już idę, no. No siemasz Benek, no. Cześć. No. Całuję rączki sąsiadko, już zmykam, no. Ja myślę.
No to, wiesz, no, chciałem coś zrobić, ale nie wiem, wiesz, kiedy, No tak. Świetnie. Nic nie zrobiłeś. Jak to nic? No, naprawiłeś kran? Nie naprawiłeś. Oczywiście, że nie. Nie kupiłeś zakupów? Nie będziemy mieli jutro co jeść. Cudownie. Nie pościerałeś kurzy, nie podkurzałeś. No pomagam jak zawsze, no ile ja mam harować? No, jak zwykle sama ze wszystkim zostałam. No sztuj. Ja! Gdzie ty jesteś? Roman! Paulina Śmigielska, Roman Szczeblewski i Henryk Gołębiewski. Paulina Śmigielska. Młode pokolenie, piękne. Henryk Gołębiewski i Roman Szczeblewski. Dziękujemy serdecznie. Dziękujemy bardzo. Dobra.